amariganio y'obochoria bonne bumwaka bw'echiri bubere 2025 na ibera chakire nigo yokabero muwaziri ase county ya Kisii na boigo mwanasiasa Dr. Alfred Ndemo ritikoria rero anyara koba gakumerana n'ababwatani baye kuri ase chiward chionsi meyense mu bunge ya Kitutu Church North abwase bono bakora egikaro n'abasae ensemo ya mbanda eward ya sensi eriko sangeria ebirangererio igoro ya maonchoreria hari baganetie kuri asare ebunenchire moyo gochia koria ekirego kyubo jumbe bwe bunge yo korengana n'abasae habwo nigo bono bagandri hokoroseriwa amabaga yemeremo asekeria bange nigo basomete aboigo meromo teyo boigo niga basae bo baborigwe kubwata chikura sobonge na boigo kwenekia nkurwa bare nkwa kabare chikura wetera enchira yesimi nigo Dr. Ndemo hagandri abasae bo kubwata chikura sobonge na kubariera eira yogocha kubaikiraneria hamaganio abayo bagane tumuri kitopetu el machini agotumanya sencha de bwikira ekera marganiyo bochori bonene bumwaka bwechirubere na 2025 nebere agenda tukubwatanse nigo yokabero mwaziri ase county ya Kisii na bwe mwanasiasa Dr. Alfred Ndemo ritikoria rero wetira babwatani bae kura shughuli imeyebunge ya Kitutu Church North bakorege karo nabosaime ya mbanda egodi ya sensi erikusangiria birengererio igoro ya monsurio na alibagane chukurwa sere okuriye kirogo kyobo chumbe bunge yo abantu bamwitombye bori salama sisi gakina oke kana igore ne mwe kanate mo kwanero yane mbia mono sana kuringana nabasabo nigo bagandi okoroserwa amabaga yemeremo asekeria bange mbasomete kurinde mbabwati meremo I went to Ateya manifesta. That's why you heard some people saying that they want him to come to the ground so that he can sell his manifesto. Another thing, let's talk all about interests. This is what we say. And one of the interests that is supposed to be prioritized right now is employment. We all need employment. My fellow say that if there is no employment, we're going to be thieves. And later it are going to crime. So I turn them on every idea, and going forward, we'll appreciate and we'll push him to the uttermost so that he win the seat. Na abere no mogoko aso mwisimiwa Ndemo atonyorere libageri kuryogocha kubeka namo na kurwa maoni yaitu ntubono buna basaba ke egento nariko tebas e constituency yetu ya Kitutu Church North etware kosaba mwisimiwa ntobwate abana abasaye bakorire gisukuru abandi bari sikubata bwati kigasi bono torochenga ntobwato boremeru mbabwati gasi bakora twari gusaba mwisimiwa bono nyasago konye keroko ira otororera abamura bari sikubata bwati kigasi elinde bakonyora kigasi elinde bakore beruanerere. So another thing maybe is the one who will bring employment to our youths na shule endelea kutufanyia maendeleo vile tunataka. Igatiabo nigo bamochirie barahibalia bakuriye birogo kuigamero murayo ndebu nabono Dr. Fred Machangi na kuonya barai kone chira chiabo gucha saba na inchi. Kwa Dr. Etibono kwenikari just spranting atena someone to kwake chikura. Eoni kwanza. Eoni kasa bantu. Na omonto kira segeto kwa terror oika segeto tume. Nigo baboria basahe gutiga siasa chukura manase metandao egento getari gyoko kya nabo yokera irere gusaria chikura matusi tabati taikura oni esea chiuze mwenyewe ayoni esea au kia matusi to leta matusi ese nini mata mazuna ngozi ya chikura alipo moto na roma ta wantu na bana kama te kwa randa sita tako ya chikura te bakira batenje kere oroma to kwasa chikura hicho ya to mutizera maike ground ne mananda be atero ngotele dire ta banaki ngatiya mpako set ni wetu ya county biro kya kwa county chingo kichecho nigabasai baburigo kubwata chikura sobonge nabo kwene kyangwa akabare chikura asebarireira kumusira Dr. Ndemo asigangaya yokorenta moncho remebunge yo vijana na waimiza kila mtu ashike kura ndio if we want change we must do what? We must vote. So kila mtu ajitokeze kwa wingi, wenye wana kura tushike kura. Alafu tutajua vile itakuwa hapo mbeleni. Ikobone tuariko saba
Nyasaye gokonya 2027 twaberanga gokwa magoro na kimo goteba bibichana tuko ndani. Kuripotiria Soko TV kuroigwa Mbanda ebunge ya Kitutu cha North County ya Kisii Nchempe Thuel Machin.